السلام عليكم. بونجور تو الموند. اليوم بغيت نتقاسم معكم واحد الوصفه اللي ما بقاتش كتخطاني، واحد الوصفه ديال واحد الفلان اولا تحليه او ديسير غزال لذيذ سهل وبمكونات جد بسيطه، 3 مكونات فقط. Alors aujourd'hui, je voudrais partager avec vous une recette dont je ne me passe plus. Un flan délicieux, facile à préparer et avec des ingrédients simples, 3 uniquement. باش نصاوبوا الفلان ديالنا غنحتاجو نصف لتر من الحليب او 500 مليلتر، غنحتاجو 300 غرام من الحليب المكثف الكراميل، غنحتاجو 4 البيضات الفانيلا، وغنحتاجو 1-2 معالق السكر كبار باش نصاوبوا الكراميل. Donc pour préparer notre flan, on va avoir besoin d'un demi-litre de lait, 300 g de lait concentré caramel, 4 œufs, la vanille et 2 cuillères à soupe pour préparer notre caramel. وهي أول حاجة غنبداو بها غنصاوبو الكراميل ديالنا. Donc c'est la première chose qu'on va faire. On va préparer notre caramel. غنوضعو الملعقتين ديال السكر اللي عندنا في واحد الكاسرول صغيرة وغنوضعوها على نار مهيلة. Donc on va mettre les 2 cuillères à soupe de sucre dans une casserole et on va la mettre sur feu d'eau. غادي نحاولوا ما نحركوش الكاسرول ديالنا حتى يذوب السكر ويرجع لنا كراميل، وخاصة ما خصناش نخلطوها بشي حاجة واحدة أخرى. Donc on va préparer notre caramel sans mélanger avec un ustensile à l'intérieur de notre casserole. إلا احتاجينا غنحركو فقط الكاسرول ديالنا كيف كتلاحظوا في الفيديو. Donc si on en a besoin, on fait juste remuer un petit peu notre casserole pour faire dissoudre tout le sucre et que le caramel commence à se préparer. غادي نلبسو المول ديالنا اللي غنوضعو فيه هاد الفلان ديالنا بالكراميل اللي وجدناه. Donc on va mettre le caramel dans le moule dans lequel on va mettre notre flan. بطبيعة الحال تقدروا تستعملوا مول كبير عائلي أو تقدروا تستعملوا مولات فردية. Donc vous pouvez utiliser la forme qui vous convient du moule, soit un grand moule pour toute la famille ou des moules individuels. من بعد غادي ناخدو واحد الإناء غادي نطربو فيه البيض ديالنا مع شوية الفانيلا، غنطربوه مزيان، غادي نضيفو له الحليب المكثف الكراميل ونضيفو الحليب ونطربو مزيان. هذه هي الطريقة سهلة جدا. Donc ensuite on va prendre un récipient, on va fouetter les œufs avec de la vanille, on va y ajouter le lait concentré caramel et le lait et on va continuer à fouetter quelques minutes. Et c'est tout ce qu'on doit faire, aussi simple que ça. غادي نوضعوا الخليط ديالنا في المول وغادي ندخلوه الفران مسخن على درجة حرارة 180 درجة، يطيب في حمام ماريا مدة ديال 35 دقيقة. Donc on va verser notre mélange dans le moule qu'on a préparé avec le caramel. On va le mettre à cuire dans un four préchauffé à 180 au bain-marie pendant 35 minutes. من مور ما نخرج المول ديالي من الفران غادي نخليه يبرد تماما ومن بعد ندخلو للثلاجة يبرد مزيان على الأقل 1 ساعتين أو 3. عاد نقدر داك الساعات نحطو في الطبسيل ديالي، وباش فاش نبغي نحطو نسخن المول ديالي من التحت باش داك الكراميل يذوب شي شويه ويسهل عليا انني نحطو بلا ما يتهرس ليا. Donc après sortie du four, je laisse refroidir mon flan à l'extérieur. Ensuite, je le mets pour une durée minimale de 2 heures au réfrigérateur avant de le démouler. Et pour le démouler facilement, on chauffe un petit peu
notre moule pour que le caramel fond. هذا هو الشكل النهائي ديال الفلان ديالي. كتقدروا تقدموه في شكل عائلي او شكل فردي كيف سبق لي قلت لكم. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بلايكاتكم وبتعاليقكم ونقول لكم تبقاو على خير. Voilà, donc vous pouvez le présenter en format familial ou en format individuel. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous a plu. J'attendrai impatiemment vos commentaires et vos likes et je vous dis à très bientôt.